الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimahumullah, dengan kesukaan membawa keberatan bangsa mengucapkan syukur dan mengerasakun Allah ingkang sampun paring dumateng kula panjenengan sami nikmat ingkang kathah. Kemudian senajan Jawa becek dados meten kula lan panjenengan sami saged matempal manunggal yang bermaksud mengenalkan kita personali menika. Kula piyambak menika secara sipun nggih mama. Kula nanti mangkat itu kita lembaga. Panitiane tetap siap, semangat, masya Allah. Ternyata dengan nggih bersemangat, alhamdulillah. Kita lajengaken napa ingkang dipun tulis Syekh bin Saleh bin Fauzan Al-Fauzan, nggih. Syekh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan nggih syarah kitab tauhid dan pundi kita sakmenika dumugi bab nomor 38. Jenengan saged kita terjemahan 38 ya. Kemudian pembahasan mriki dipun sepataken barang siapa yang mentaati ulama atau pemerintah dalam mengharamkan apa yang dihalalkan Allah Subhanahu wa taala atau menghalalkan apa yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala, berarti dia telah menjadikan mereka sebagai roh, sesembahan. Semuanya saya ketikkan tadi dengan Pak Bu. Demikian jelas itu Ibu. Ramai suaranya ini. Empang. Jelas ya? Saya ketikkan tadi. Ya, alhamdulillah. Dia maklum Jawa. Selanjutnya pun Syekh bertahakan akar saking Ibnu Abbas bila piyambakipun radhiyallahu anhuma ngendika yushiku an tanzila alaikum hijaratan minas sama'. Aqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taqulun qala Abu Bakr wa Umar. Hampir turun hujan batu dari langit kepada kalian. Saya katakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, lalu kalian mengatakan Abu Bakar dan Umar berkata. Mereka wonten kitab-kitab ugi dipun sebataken tembundi ucapan-ucapan ngeten menika ucapan-ucapan ingkang saged ndadosaken Allah murka. Pramila wonten korelasi bab kalih kitab tauhid. Tatkala ketaatan termasuk salah satu macam ibadah, pengarang tegesipun Syekh Muhammad bin Abdul Wahab nyebutaken wonten bab menika kewajiban mengkhususkan al-khaliq wonten ketaatan. Boten angsal piyambakipun naati dumateng sinten kemawon saking makhlukipun, kecuali ketaatan tersebut bukan dalam kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
ayat lan hadis sanesipun sampun cetha melo-melo nggih. Temudi kata wonten ayat-ayat kados wonten surat An-Nisa. Temudi Allah Subhanahu wa taala ngendikaken ya ayyuhalladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Wong-wong kang iman sira taat marang Allah, taat marang Rasul, lan uga pemimpin antaraning sira. Fa in tanazza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa rasulih. Menawa sira kisra babagan apa wae balekno marang Allah lan Rasulih. Syaratipun apa? In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Nek sira temen anggone iman marang Allah lan uga dina akhir. Dalika khairu wa ahsanu ta'wila. Kaya mengkono mau luwih utama lan luwih becik akibate. Niki ngetaken dalil wajib kita taat dumateng Allah, taat dumateng Rasulipun. Lah terus menawi pemimpin kaum mukminin niki wajib ditaati sauger boten nyelisihi Allah lan Rasulipun. Yang diriwayatkan hadis riwayat Bukhari dan Muslim, Rasulullah SAW memberitakan la ta'ata li ma'siyatillah innama ta'atu fil ma'ruf. Ora ana ketaatan nalika maksiat marang Allah, ketaatan kuwi ora liya ana perkara sing becik, sing leres. Hadis riwayat Bukhari lan Muslim. Taat dumateng Rasul sami kalih taat dumateng Allah. Kemudian disebutkan mayutir Rasul faqad ata Allah. Sapa sing taat marang Rasul sejatine wis taat marang Allah. Dalam surat An-Nisa nomor 9 ayat 12. Semadurungi wonten surat An-Nisa 9 ayat 60 gangsal. Semadurungi wonten surat Al-Hujurat kawan dosa ayat 1. Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Wong-wong kang iman aja kowe ndisiki Allah lan Rasuli. Dados ayat menika kita boten angsal kok mendhet keputusan-keputusan ingkang nyelisihi Al-Qur'an lan Sunnah. Menika sehingga ketaatan dumateng pemimpin terikat apabila dalam perkara ma'ruf, kesayangan. Selajengipun makna akar secara global, Ibnu Abbas nyemetaken bilih Allah saged kemawon ndhedhekaken pasiksan saking langit kanthi cepet kangge sinten kemawon ingkang ruminaken ucapan Abu Bakar lan Umar tinimbang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuntut supados piyambakipun kawon ndereki dan ruminaken sabdanipun lan saking ucapan makhluk sinten kemawon. Dadi mboten angsal dipun ruminaken nggih kok nglangkungi ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menika boten angsal. Kemudian wonten hadis itu disebutkan la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba min
walidihi wa walidihi wan nasi ajmain. Ora iman kanthi sempurna wong kono mau nganti terus nresnani ingsun ngluwi saka bapake, anake lan sakabeh menungso. Niki kita wajib ngruminaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pramila nalika kita kala ucap syahadat Muhammadur Rasulullah, pemberiku wonten konsekuensi ingkang kedah dipun lampahi. Napa menika? Tasdiku fima akhbaro, leresaken napa ingkang dipun kabarne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'atuhu fima amara, taat napa ingkang dipun perintahne. Wastinabu manaha anhu wa zajara, nebihi napa ingkang dipun peringatne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala na'budu illa bima syara'a, ora kena ibadah dumateng Allah kejawi mawi syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki konsekuensi nalika kita menika ucap syahadat Muhammad Rasulullah. Telepon sampun jelas ketaatan kados wonten inggil kula ingkang kula aturaken. Membenarkan ugi disebutkan Allah wa aminu iman sira marang nabi kang umum. Semoga ugi sebatas kita lebih napa ingkang dipun peringatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ugi ngendikaken ma atakum rasul fahuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa sing teka saka rasul tindakno amalno, apa sing sira dilarang tinggalno. Kampil agami menika untuk surat Al-Asr ya 59 ayat 7. Sebab rugi supados kita menika mboten ibadah kejawi mawi tuntunan Rasulullah. Penghuni Allah Subhanahu wa taala ngendikaken, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Tandakna Rasul menawa kowe kepengin ditresnani Allah, ela ana ingsun. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah nggih kita bertaatan contoh-contohipun. Kados napa? Anggenipun tiang-tiang kala wau ndadosaken pitulung sanesipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faedah wonten akar menika sepindah kewajiban mendahulukan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas ucapan siapapun. Kula riyen sampun matur nek menungso liyane kuwi sok bener sok luput. Nek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Yang baik pun orang kondom miturut hawa nafsune nanging sing dikandhake wahyu sing diwahyune. Pada surat An-Najm ayat 3 lan ugi sekawan. Pendiki Syekh ngendikaken menawi ngruminaken Abu Bakar lan Umar kemawon kalih Rasulullah. Tapi Rasulullah niki nggih dipun dilaraken lajeng mendhet ucapan Abu Bakar lan Umar niki kemawon boten angsal napa meleh ucapan-ucapan tiang-tiang sakmenika. Senajan to para imam madhab, senajan to kiai, senajan to habib, senajan to ustad, ya niku kok bertentangan kali Al-Qur'an lan hadis. Mereka dikene ucapan kiai ini menika kelebet wonten bahasan kita menika. Apa ora wedi nek diundani waktu saka langit. Menika. Tapi boten angsal. Napa melih
sanesipun Abu Bakar lan Umar kalau jelas derajatipun jauh di bawah. Sebab Abu Bakar fil jannah, Umar fil jannah, jamin surga. Wonten hadis sanesipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambakipun dawuh supados meloki khalifah lan napa mboten bertentangan. Dados runutipun alaikum bisunnati wa sunnatul khulafair rasyidin. Wajib sira mau gondolan sunnahku lan sunnah khalifahku kang lurus mboten diwalik. Sunnah khalifah riyen nembe Rasulullah niku mboten langsung. Mboten langsung. Nomor kali melanggar petunjuk Rasulullah mengakibatkan datangnya siksaan. Niku wiwit rumiyin, ngantos dumugi sepriki. Innal ladzina yuhaduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubital ladzina min qablihim. Sak temene wong-wong sing nyelisihi Allah lan Rasul bakal diasorke, dihinakan oleh Allah SWT sebagaimana orang-orang dahulu. Dengan catat bersalin batas nopo tiang-tiang Quraisy kalau wau yang menolak dakwah Rasulullah, mereka akhirnya mati dalam keadaan musyrik dan juga dihinakan. Kemudian selanjutnya Imam Ahmad bin Hanbal piyambakipun ngendika, saya sangat heran kepada kaum yang telah mengenal isnad dan kesahihannya. Jadi riwayat ini sahih, lalu dia malah memilih pendapat Sufyan, maksudipun Sufyan Ats-Tsauri. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fala yahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnah aw yusibahum adzabun alim." Maka hendaklah orang-orang yang menyalahi perintah syariat Rasul takut akan menimpa mereka fitnah atau menimpa mereka azab yang pedih. Kudune wedi. Wis ngerti jelas sanate hadis sahih, tapi kok malah mendhet ucapan sanesipun senajan Imam Sufyan Ats-Tsauri. Kemudian Imam Ahmad menika niku wonten surat An-Nur 24 ayat 63. Imam Ahmad lajeng ngendika, apa kuwi ngerti apa sing jenenge fitnah kuwi, yaiku fitnah mau syirik. Boleh jadi dia ketika membantah sebagian ucapan Rasulullah SAW, maka terjadilah di dalam hatinya sesuatu dari penyimpangan sehingga dia pun binasa. Kadang tidak terasa, tiba-tiba dia sedikit demi sedikit jadi ditarik ke dalam kebinasaan. Mula menawi kita katakan para imam mazhab itu termasuk orang-orang yang keras, orang-orang yang tegas, agar orang-orang itu komitmen di dalam mengambil hadis Rasulullah SAW dibandingkan para imam mazhab itu sendiri. Contohnya kata Imam Abu Hanifah yang pun ngendika, wa idza sahal hadisu fa huwa madhhabi. Nek kowe engko nemoni hadis kuwi sahih, ya kaya ngono kuwi penemuku. Wonten riwayat sanes ya pun ngendika, idza qultu qawlan yukhalifu kitaballah wa khabar rasul fatruku qawli. Umpama aku kondo kok ngelisihi Al-Quran lan sunnah, tinggal no ucapanku. Ucapan sinten iki wau? Imam Abu Hanifah. Sebagai Imam Malik, kita ada selatan.
ana basyarun uhdi wa usib, aku ki menungso biasa, sok ya bener sok ya luput nggih. Idza qultu qaulan, menawa aku kok kondo nggih, mau buka kitab wa sunnah, padha nyocoki Al-Qur'an lan sunnah cukup. Wa idza lam yuwafiq kitab wa sunnah fatruku, nek beda karo Al-Qur'an lan sunnah tinggalno. Sebagai Imam Syafi'i ugi kados ngaten, yang baikpun malam ngendika ajma'al muslimuna ala anna man istahbana sunnatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu an yada'aha bi qauli ahadin. Wong Islam kabeh sepakat menawa wis jelas hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ora halal ditinggalke mergo ucapan tiang sanes siapapun orangnya. Begitu pula Imam Ahmad bin Hanbal juga berkata semakna dengan itu, man raddal hadis fahuwa ala syafa halakatin, sapa kok wani nolak hadis dheweke kono pinggir jurang kebinasaan. Ucapan-ucapan para imam juga saged dirantersani wonten kitab sifat salat Nabi wonten permulaan niku temriku jangkep. Mula temriki Imam Ahmad niku saestu ngemutaken supados tiyang kalawau sami wangsul dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Makna akar secara global, Imam Ahmad mengingkari orang yang sudah mengetahui hadis sahih dari Rasulullah SAW, kemudian dia mengikuti ucapan Sufyan atau lainnya dalam suatu urusan yang menyelisih hadis tersebut, dan dia beralasan dengan alasan-alasan yang batil demi untuk melegalkan perbuatannya. Ini jelas tidak boleh. Yang semestinya dilakukan oleh seseorang yang beriman ketika sudah sampai kepadanya kitabullah dan sunnah Rasul, serta dia sudah memahami makna hadis, itu ialah mengamalkan sekalipun menyalahi siapapun orangnya. Tadi niki awal dhewe temriki boten angsal kok taklid kepada siapapun selain Rasulullah SAW. Kewajiban kita ittiba ndereki dalil. Lajeng piyambakipun nglajengaken sebab demikian yang diperintahkan kepada kita oleh Rabb kita dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Imam Ahmad memperingatkan dengan sesuatu yang menakutkan kepada siapa yang telah sampai kepadanya hadis sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia menyelisihi sesuatu darinya bahwa hatinya akan menyimpang sehingga dia binasa di dunia dan akhirat. Imam Ahmad berdalil dengan ayat di atas, ayat-ayat yang semisal menika banyak. Falamma zahu azaghallah. Nalika wong kono mau kok dheweke kono mau berpaling, maka Allah akan palingkan. Wonten surat As-Saff ayat yang kelima. Kemudian faedah yang bisa diambil dari akar, pengharaman taklid bagi siapa yang mengetahui dalil dan cara menggunakan dalil. Ini boten angsal. Niki tasih marak Bapak Ibu rahimahullah wonten masyarakat kita. Tasih kathah. Nomor kali boleh bertaklid bagi siapa yang tidak mengetahui dalil dengan cara mengikuti ulama yang terpercaya ilmu dan agamanya. Tentunya yang jelas-jelas mereka komitmen berpegang dengan Al-Quran
dan sunnah. Lah kok terus piye kabeh to ngandhaki Al-Qur'an dan sunnah kambil. Piyambakipun ngucapke napa niki dalile. Ini bertanda ulama ini berpegang pada Al-Qur'an dan sunnah. Kok saya bingung lah kabeh yang dalil. Bagaimana Rasulullah? Apakah Rasulullah itu mengamalkan permasalahan atau amalan tersebut ataukah tidak? Sebagaimana hadis tentang iftirah. Tiang-tiang yang selamat yaitu ma'ana alaihi wa ashabi. Siapapun yang berjalan, yang mengamalkan seperti yang aku amalkan dan juga yang diamalkan para sahabatku. Kemudian berikutnya dari Adi bin Hatim radhiyallahu anhu, dia mendengar Nabi SAW membaca ayat ini. Ittakhudhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Mereka mengambil ulama mereka dan ahli ibadah mereka sebagai roh-roh sembahan-sembahan selain Allah. Wonten surat At-Taubah ayat 31. Ayat niki nalika mandhap ketika ayat ini turun, maka saya, maksudnya Adi bin Hatim, berkata kepada Rasulullah SAW, kami tidaklah menyembah mereka. Kita ini mboten nate ya Rasulullah nyembah rahib-rahib, pendeta-pendeta mboten nate. Kemudian Rasulullah SAW menjelaskan, alaysa yuharrimuna ma ahallallah fatuharramunahu wa yuhillunahu ma harramallah fatuhillunahu faqultu bala. Opora nek wong-wong kono mau ngaramke apa sing Allah halalke, banjur wong-wong kono mau padha ngeloki. Semono uga nalika dheweke ngalalke apa sing diharamke, banjur wong-wong kono mau uga ngeloki. Lajeng Adi menika nembe paham. Leres ya Rasulullah SAW. Bala qalu fatilka ibadatuhum. Yang ngono kuwi ibadah. Jadi pengertosan ibadah itu luas Bapak Ibu. Bukan hanya mundur-mundur nyembah-nyembah, bukan. Ketika orang itu mengikuti ulamanya yang jelas-jelas menyimpang dari Al-Quran dan Sunnah, ini tak ubahnya juga menjadikan roh-roh sembahan-sembahan selain Allah, menghalalkan apa yang diharamkan, mengharamkan apa yang dihalalkan. Ini yang tidak diperbolehkan. Mana haja secara global, tatkala sahabat mulia mendengar bacaan Nabi SAW tentang ayat Tolwau mengabarkan tentang Yahudi Nasrani bahwa mereka menjadikan para ulamanya dan ahli ibadahnya sebagai ilah, mereka di mana ilah-ilah itu membuatnya bagi mereka hukum yang menyelisih hukum Allah, namun mereka tetap taat padahal menyelisih hukum Allah. Maka dia merasa kurang paham maksudnya, sebab dia menyangka bahwa ibadah itu adalah berupa sujud dan semisalnya. Ulama sana ibadah namun sujud mawon. Maka Nabi SAW menjelaskan bahwa termasuk dalam peribadatan kepada orang alim dan ahli ibadah ialah mentaati mereka dalam hal mengharamkan yang halal dan menghalalkan yang haram melawan hukum Allah dan juga Rasulnya. Contoh-contohnya nopo Bapak Ibu Rasulullah. Contoh-contohnya kata. Kados umpamanipun nalika Allah Subhanahu wa taala ngendikaken ma'atakum rasul fahuruhu wa manakum anhu fantahu. Apa sing teka saka rasul lakonono tindakno. Apa sing dilarang tinggalno. Ini jelas ayatnya. Tapi banyak sekali kaum muslimin mereka mengamalkan apa yang tidak ada petunjuk dari Allah dan juga Rasulnya.
Begitu pula mereka meninggalkan apa yang diperintahkan. Ya. Coba Bapak Ibu dan Tumpo, seketik kita melebet wonten masalah-masalah krusial yang terjadi pada masyarakat. Contoh mawon kados nyuwun sewu niki saderengipun. Kados tiang-tiang umpami piyambakipun ngawontenaken selamatan kematian. Nggih, nyuwun sewu. Kados ngaten niku jelas kita nggak akan pernah mendapati dari Al-Quran dan hadis yang menyebutkan tentang Rasulullah melakukan hal-hal semacam itu boten wonten. Tidak ada. Begitu pula Rasulullah masih hidup, itu orang-orang dekat beliau itu sudah meninggal dulu. Khadijah karwanipun, putra putrinipun, Ummu Kulthum dan lain sebagainya. Kemudian anaknya Ibrahim, ini sudah meninggal terlebih dulu. Tapi tak seorang pun dari mereka itu yang melakukan ritual-ritual sebagaimana dilakukan orang-orang sekarang. Mungkin nyambung apa boten siang? Ini jelas Ibu. Maka panutan kita itu Rasulullah. Jelas ayatipun. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Kandak oleh Rasul menawa kowe kepengin ditersenani Allah elo ana ingsun temriku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali bin Abi Thalib, fil jannah. Orang-orang ini dijamin oleh Rasulullah ketika masih hidupnya itu dijamin dengan surga. Tapi tak seorang pun mereka yang melakukan hal semacam itu. Maka orang-orang sekarang dihadapkan apa meloi Rasulullah, apa meloi kiai, ustadz utawa pawidatan yang ada. Maka disitulah dituntut apakah betul kita itu sungguh-sungguh di dalam syahadat kita, syahadat Muhammad Rasulullah. Niku. Karena di antara konsekuensinya la na'budu illa bima syara'a, kita mboten ibadah kepada Allah kecuali dengan syariat Rasulullah SAW, apa yang dibawa Rasulullah SAW. Niku salah setengah pun contoh. Nggih. Lajeng kiai ini ngawontenaken nggih demikian peringatan ini, peringatan itu, peringatan yang sana, belum lagi haul, belum lagi banyak sekali dari perkara-perkara kecil sampai perkara besar. Kita kupas satu contoh, mungkin dianggap perkara kecil. Ketika kita dihadapkan dalam satu permasalahan, contoh mawon niki, di mana orang-orang sebagian itu masih menggunakan lafaz usolli ketika mau sholat. Kalau kita bahas dalam kitab-kitab fikih, ada yang berkomentar, yang kemudian berpendapat demikian, itu ada. Semua bentuk perselisihan di dunia, ini kalau kita cari apakah ada pendapatnya yang mendukung, ada. Apakah itu kuat atau lemah? Nah ini yang kita perlu ketahui. Contohnya, tiang ucape usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atain. Umpamanya, apakah itu bagian daripada ibadah? Maka kita kembalikan kepada hadis Rasulullah SAW. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Salate kowe kaya dene ndeleng ingsun salat. Salate sebagaimana kamu melihat aku sholat. Kita akan dapatkan apakah Rasulullah itu mengucapkan lafaz itu ataukah tidak. Maka kita sudah bisa menjawab. Jangankan hadis yang sahih, hadis yang dhaif pun tidak ada yang mendukung. Lalu terus ini bagaimana pendapat para ulama?
diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan juga sahabat Ibnu Abbas kalau mau, maka ketika Rasulullah sudah menyebutkan ken sholat kados dene sholat Rasulullah, maka kita lebih utama untuk mengikuti sebenarnya Pak kiainya apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nanti buahnya dalam perkara di kehidupan kita. Maka Allah kula namung saged ngimungaken, kembalilah kepada Al-Quran dan Sunnah. Itu bukan hanya formalitas saja, tapi betul-betul dibuktikan. Meskipun bertentangan dengan kanan kiri, meskipun bertentangan dengan organisasi, meskipun bertentangan dengan masyarakat, seandainya ada yang seperti itu, maka kita kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Sebabnya tiang lo taklid, pokoknya mbok bener mbok salah angger teko saka organisasine, saka majelise, kuwi mesti sing timbul. Yang lain tidak. Itu yang tidak boleh. Sampai pernah tiang loro ngugemi majelis. Orang yang sudah masuk ke dalam neraka itu tidak mungkin keluar lagi. Ini pendapatnya. Ini contoh lalu. Padahal jelas-jelas di dalam hadis, bahkan kalau di dalam Al-Quran yang dia pegang, yang dia jadikan sandaran, itu tidak benar. Ayat yang seharusnya ditujukan kepada orang kafir, ditujukan kepada orang beriman. Maka di dalam hadis disebutkan ahriju minan nari kana bitalbin sekolah darbin min kibrin. Tokno sapa neraka wong sing ana atine duweni iman senajan cilike sebiji sawi. Ini hadis riwayat Bukhari Muslim. Gandeng organisasinya itu semuanya klop, wong kuwi nek wis nang jero neraka ora bakal iso metu, maka dia menolak hadis ini. Ini salah satu contoh. Ini luar biasa. Tapi itu tidak boleh masuk dalam bahasan keumuman yang kita bahas, menjadikan kiai-kiai, ustaz-ustaz dan siapapun itu rohib-rohib, sembahan-sembahan selain Allah. Itu lagi tujuan berarti kuat. Cukup dasar-dasar boleh jenengan saged milah-milih pundi sing leres, pundi sing awon. Sing penting kita punya komitmen mengikuti Rasulullah dan juga para sahabatnya. Itu sudah senjata paling ampuh untuk menyelamatkan diri. Karena jaminan itu dengan mengikuti Rasulullah SAW. Itu jaminannya yang bisa menjamin. Seperti disebutkan dalam surat Al-Imran 3 ayat 31. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Kalau kamu ingin dicintai Allah, ya ikuti Rasulullah, ikutilah aku, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Bapak Ibu Allah, ketinggalan wektalipun sampun telas niki ingkang saged kula aturaken kados poin datang kita nyuwun wektal sekedap kangge jawab pertanyaan 2 atau 3 dari pertanyaan kula sumanggaken. Saya saking bapak-bapak utawi saking ibu-ibu monggo matur kula sumanggaken. Yo